Kukar ini yang paling enak e. Hah? Kukar ini paling enak. Kukar ini paling enak. Ise, selama beta minum Pocari, beta baru rasa yang botol ini paling enak. Selama beta minum Pocari. Itu buatan. Itu buatan. Bukan murni. Itu mate kan? Mate kan kepercayaan diragukan. Kejujuran, kepercayaan. Diragukan e, mate kan? Masa wasit bisa rubah keputusan tuh? Pas bolanya datang ka dia. Wajar lah, kalo satu poin. Weh, Rul, ose tenang saja, diam, kas tinggal dong bicara saja. Dia bula bale, bula bale, seng tau dia mo apa. Kaya seng ikhlas kasi katong minuman ka. Ya, betul. Itu tamang bilang. Oke. Wih. Woi, memang asli. Asli, eh. Kurang angka, eh. Eh, orang tidor siang banya. Oh, tidor siang, eh, baru minum susu kedelai. Iyo, bagaimana seng ini? Wih, asli memang, eh. Bagus, bagus. Saya memang otot, bro. Otot, kuda-kuda kuat. Betul, otot. Panjang bagus, aduh. Hei. Wah. Seng boleh baper ipi. Jang mundur, Andre. Jang mundur, jang mundur. Jang mundur. Seng mundur kalah slak. Tarik napas dalam, lepas. Oke. Maju, maju, maju. Maju. Bagus, Ale. Jang manyasal, jang manyasal. Tajam. Out. Tenang. Tenang. Tenang, Re, tenang. Tenang, jang lari. Muka. Jang lari. Oke, saya ada matinya memang ini. Oke, di atas. Su cape sih memang karena dua.